Saya akan membagikan paranormal experience atau pengalaman-pengalaman supranatural yang pernah saya alami ataupun kawan-kawan narasumber yang ada di sini. Selamat datang di Bahas Paranormal Experience. Sekarang bersama saya, Kak Abi Babun dan Kak Najwa. Jadi siapa dulu nih yang mau cerita? Anda saja dulu, karena tunggu, tunggu, tunggu. Kita pakai bahasa apa nih? Kita pakai bahasa, enaknya pakai bahasa apa ya? Bahasa Indonesia apa bahasa Banjar aja? Kadangnya aja membahas masalah bahasa gitu. Nang bahasa dimengerti orang-orang. Eh, ya, kita bahasa Banjar. Bahasa Banjar. Ada. Oke. Banjar lah. Nah, ya. Pian dulu kah atau ulun dulu? Tadi karena sampean nang membuka, Oke, iya. jadi silakan sampean nang berbicara tentang pengalaman dipukuli orang semalam, ya, Pak. Oh. Iya, terusakan, usahakan. Jadi pengalaman paranormal, pengalaman ulun lah. Ya. Awalnya ulun nih bisa, bahasanya tuh bisa melihat nang kayak itu tuh. Oke. Bisa melihat orang nang dilahirakan. Nah, lah. Bisa melihat orang nang kayak itu tuh. Iya. Pas naik kelas 10, bener. Kelas 10 lah. Kelas 10 pokoknya. 10 berarti naik kelas masuk kelas 10. Tuh hendak, oh, kelas 1. Kelas 1 aliyah. Nah, kelas 1 aliyah itu sekolah di aliyah lah. Oke ya. Kelas 10 aliyah. Kejadiannya tuh, awal pemulaannya tuh mama tuh tulak ke Jakarta. Jakarta lah. Mama tuh, kita tuh Tahu lah ikam Jakarta lah, ini kampung tahu lah. Kampung lah ini. Kenapa jadi kampung? Kada Ibu kota tuh di sini, bro. Ibu kota. Han, masih terus. Setelah kejadian, pokoknya mama tuh tulak ke Banjar. Kalau kita ini apa nih? Mana? Ada, ada. Banjar kah? Eh, Jakarta nih. Jakarta. Nah, ya. Aduh, hai. Mamanya handak menambat, mamanya handak tulak ke Jakarta jar. Handak, kita ini takun ai. Handak maapa ke Jakarta, Ma? Jar mama ini kan ada nang diurus jar, masalah leluhur-leluhur kita jar. Ayo ini kan. Nah, iya. Umpat lah. Kada, kita pang biasanya kada kawa umpat karena kejadiannya tuh kayak apa ya, model kayak mengharuskan mama aja nang tulak sorangan misalnya. Pas kita telusuri tuh. Oh. Bulik lah mama pada Jakarta. Ya. Kita tuh Bulik pada kampung tadi lah. Jakarta tuh kampung ya lah. Kampung dah. Bulik pada kampung loh. Iya. Kita umpatan mambelai mama. Mama ini modelan kayak ngaran dah. Kita dulu mama lah bisa melihat nang itu tuh nah. Karena ulun keturunan mama. Kada mungkin kam keturunan mama aku tuh, mustahil ya lah. Mustahil. Kada mungkin, kada mungkin kam keturunan mamanya Najwa. Najwa. Najwa kada mungkin ya lah. Ya. Mungkin banar. Jadi setelah mama datang, Ya. turun pada bandara kalau mama ini Di bang, karena Jakarta kan pasti naik pesawat ya lah. Kada mungkin turun di terminal, pasti bandara. Ada kita kan. Kada usah mangagat, inya tuh balum tuntung lagi. Oh iya iya. Jadi pas turun keluar pada bandara tuh lah. Iya. Sambat-sambati mama itu tuh nah. Itu nah jar ada itu nah jar, itu nah jar. Iya. Kita ini kan hari-hari pertama tuh kan aduh ya. Oh, aku tahu nah ada tuh nah. Apa? Apa? Tukang jaga karcis tiket pesawat. Alah. Pah orang. Itu Ya, ada. Tuh, itu tuh lain bahasannya, ini nih lain ampun kita kayak itu nah pulang. Ini apa gerang nih? Tadi kita ini bahas apa? Kita nih lain materi kita pulangnya ampun inya kayak itu nah. Oh, ini Hargai ampun inya. Jangan mancacaur. Kan kita nih biasa itu aja. Sasadangnya. Jadi pas turun pada, keluar pada bandara lah. Keluar kah turun kan nih? Bingung aku nih. Coba jangan Oh, iya, iya. dahulu. Keluar pada bandara, keluar pada bandara sekalinya di bandara tuh banyak pohon-pohon lah. Banyak apa tadi? Apa? Banyak pohon gitu tuh nah. Nah, iya. Oh, banyak pohon. Banyak Banyak pohon. Misalnya kita keluar dari situ tuh, keluar pada pohon, banyak pohon situ tuh lah. Mama tuh batunjuk kayak itu nah. Itu ada apa tuh nah jar, ada apa itu nah jar. Kita dengar, dengar kita nih kada melihat lah. Berpikir aja, bah ini artinya ini yang dianu mama kayak itu tuh nah. Ini yang bisa mama anu kayak itu tuh nah. Oh iya. Selang berapa hari? Berapa hari? 3 hari kah? Seketika kita ini langsung bisa melihat kayak itu tuh nah. Oh. Langsung bisa melihat yang apa nih? Melihat apa nih? Oh, yang melihat makhluk halus. Oh, makhluk halus. Oh, makhluk halus. Aku tuh paling kawa tuh samut pang aja nunggu lihat makhluk halus tuh. Samut, katikih. Katikih. Nah, kayak Dulu itu nah. Diigutnya pang aku rajin kan. Ini dasar pang. Kawa tuh. Inya incarannya nang kayak itu pang. Nah. Nang pina tuha jomblo abadi diincar samut atau katikih. Siapa lah? Siapa lah? Yang tuha jomblo abadi itu siapa? Ah, apa aja. Siapa? Ada kah? Itu ah. Ada kah? Ayo sadang kembali ke topik, kasihannya bakisah. Ya, terus lanjut. Jadi kejadian ini setelah 3 hari ke muka tuh kita kada langsung bisa melihat kaytu nah. Kita ini bingung. Bakajian kadada. Bakajian jar. Bakajian lah. Iya. Ada aku tuh ke pengajian aja pang biasa. Lain kisah. Sama ada ajiannya. Ya, lanjut. Oke. Oh, baajian kada kaytu nah. Kalau sekalinya belalu nih bisa melihat kaytu tuh nah. Karena hanyar kita bisa melihat nih kalau. Ya. Kayak apa ya, model nang dilihat tuh mungkin karena kita nih kada tapi memperdalam lah, jadi yang kita lihat tuh rabun kaytu tuh nah. Oh, rabun. Sekali pernah kejadian. Itu jadi rabun tuh kurang vitamin A itu asalnya. Anu, rabun aku kira, aku kira betakun udah puasa kada kah? Nah, aduh. Nya kurang vitamin A, makanya rancaki ikam vitamin A. Tapi pokoknya misalnya handak nang kayak itu tuh jangan handak pernah handak tetamu nih sekali pernah kejadian. Udah tetamu aku di higa deh. Ya, lanjut. Ya, terus, masih aja. Pernah sekali kejadian kalau Ya. Kejadiannya nih di rumah kita seorang. Oh, di rumah kamu seorang nih. Rumah kau di mana gerak? Rumah kita di Kupang. Di Kupang, parak banar Kupang. Parak gedung KNPI. Nah, di situ tuh di mananya pulang? Di situ tuh pokoknya misalnya mencari angkringan, mencari sewa menyewa sepeda, datangi aja. Tapi Kupang ini jauh banar rasa aku, Nusa Tenggara Barat tuh Kupang nih lah, ya lah. Timur. Pulang. Eh, timur kah? Ya, Nusa Tenggara Timur. Udah, kada tahu tuh, salah pulang nyambat. Kisah tahu pulang. Kupang Nusa Tenggara Timur, bro. Kupang di rantau gin ada. Itu lain. Nang ada angkringan apa kata aku kada angkat, kada usah kita sambat. Kada usah disambat, pokoknya datangi aja, ada aja ininya. Babang Tampan. Ya. Nah, jadi setelah Babang Tampan. Malam jam berapa ya? Pokoknya kita nih guring. Kita nih guring lo. Kada, hadang dulu lah, ini ku pagat dulu satu menit lah. Kenapa harus malam kaytu nah? Karena apa, sebujurnya pagi sawat pang. Oh, pagi kawa jua nih. Pagi kawa jua. Cuma malam nih yang model maulah kita tuh jadi orang gila kaytu tuh, ada beucap-ucap sorangan. Maaf lah. Kada lah, kada lah, kada lah, kada lah, kada lah. Jadi aman kan, Han? Oh, bulik kayak. Iya, bulik. Iya, masalahnya tuh kayak gini nah. Ya. Jadi kita nih guring lo. Kan kita guring madap kiblat lo. Madap kiblat, madap kanan kaytu tuh nah. Madap kanan. Dibungkus kain lah. Kada. Aku dulu, aku guring kada madap kiblat pang rajin. Madap mana? Barang aja aku teh. Pian coba guring basungsang itu nah, batis di atas, kepala di bawah. Oh, iya. Masuk dalam. Oh, Batman. Batman. Nah, kalau lalawar di Batman. Pokoknya Batman. Nah, setelah itu tuh malam tuh ala hanyar bahasanya ini guring malam madap kanan udah madap kiblat nyala. Udah baca doa lah. Bah, aku baca doa banar. Kada ada bacaannya. Ya, bacanya apa? Doa ikam handak guring tuh apa? Ayo. Allahumma laka sumtu. Oke. Ah, lain apa? Pokoknya gawe nang kayak anjuran Nabi pang, sunnah Nabi pang itu tuh nah. Nah, sunnah Nabi. Sunnah Nabi ya apa? Apa itu? Apa itu? Sesuai sunnah. Tiga surah Qul, tiga surah Qul, Tahu lah, apa itu? An-Nas, Al-Falaq, Al-Ikhlas. Udah tahu. Sambung Al-Fatihah, sambung surat Ayat Kursi, hanyar sambung doanya. Ilmu. Han. Ini kada tahu lah bujur adanya lah, entah mungkin karena kita kah nang ketakutan seorang itu nah. Jadi jam bangun kada pang terbangun udah kayak ada menggatuk kayak itu nah. Gitu menggatuk kayak itu nah. Ada menggatuk aku. Apa digatuk teh? Ada menggatuk aku. Siapa tuh kayak berarti rasanya digatuk teh? Tahu kamu siapa kan menggatuk aku. Asa aku tuh lain orang halus pang, orang ganal pang. Kita nih gelap jar sih deh. Asa aku tuh orang ganal menggatuk aku tadi kan. Jadi ini pas guring tuh lah. Iya. Ada nang menggatuk. Apa dalam hati seorang nih kan? Kalau kada dalam hati seorang nih kan, kalau ya kan kuitan gitu tuh nah. Soalnya ading kam nih. Ada. Eh, lain jua. Kita berpikir itu jua. Aja ading. Kakak ikam berarti. Ada. Kita anak paling tuha. Nya paling tuha kayak itu nah. Oh, Ananto, asa aku Ananto nah. Ananto pulang. Bang dituduh. Ananto, napa jadi ikam manggawil Hans pas guring? Hadang dulu, Ka Ananto tuh ka rumah Hans kada malam itu. Nang kayak hafal banar ngini kisah. Ka rumah ikam, ka rumah ikam ada. Kada pang. Eh, kada lah, oke. Oh, maaf. Kenal gin belum kan belum? Iya. Belum bakawan lah. Jadi kita ini sambil berpikir-pikir tuh. Jawab sekalinya lah. Ah, kita nih nah. Jawab dua kali. Wah, ini kita bahasa kotor lah, bisa bahasa kotor nih. Bungul banar nih kita nih lah. Lah. sanang. Gawil pulang. Itu kada kotor sebenarnya. Apa itu? Yang kotor tuh kayak rigat tuh kotor. Ya kotor tuh rigat. Munnya rigat kotor. Iya, iya. Amunnya bungul-bungul tuh kada. Kada, kada rigat. Kada rigat, kada rigat. Kada rigat itu. Kada. Eh, enggak lah. Dua kali digatuk. Bungul dan nanti kita nih ading ini pina kada tapi pinter jua ya tuh kada mau. Kada pinter. Malah kita jua itu nang malam-malam kita guring. Gatuk sekali lagi. Ngaran HP di bantal nih. Merinding tangan kita nah. Oh, jadi ada HP nih di bantal nih. Pokoknya ada HP di parak kita tuh. Lihati jam 3 pada nang bangunnya. Eh, subuh dah tuh. Belum. Jam 3, matan jam 3. Hanya setengah 1 nah. Iya, hanya setengah 1 nah. Pas kejadian saat itu tuh. Ayo, han. Ya, ya. Jangan bisa pintar. Jam 3 pas kejadian saat itu tuh. Ya. Langsung aja sadar, anjing ini siapa tuh yang gatuk? Anjing lah. Ada anjing lah. Kita bersambat dalam hati ini nah. Eh, dalam hati. Gair. Anjing tuh siapa ngarannya? Semalam tadi tuh kita bari ngaran tuh siapa ngarannya teh? Enzo, Enzo, Enzo. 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 Ada Enzo. Ada Enzo. Enzo. Pokoknya pas itu tuh, ya. Lalu nih berpikir, aduh siapa ini tukang gatuk nih nah. Ya. Udah nggak sadar satumat lo, ya. Baca doa dulu. Sekira ada pertahanan sedikit nih nah, bahwa saya punya Tuhan, saya bisa dilindungi. Tapi kam semalam tuh pakai baju APD lah. Kada baju APD pang. Kan itu. Itu pas belum. Makanya harus pakai baju APD karena APD itu alat perlindungan diri. Iya. Kadang, tapi itu kan perlindungan dirinya dari virus kayak itu nah. Apa yang penting kita ada baisi perlindungan dari apapun. Ya, tapi makanya, kan ini lain konteks. Ya makanya kita tuh sama berdoa kayak itu dulu tuh nah. Karena lain konteks, lalu kita samakan sebagai konteks. Gila, nah. Pokoknya sama. Pokoknya kita tuh saling berdoa itu nah supaya saya punya Tuhan yang melindungi saya. Iya, gas kan. Babalik lah. Nah, apa nama balik tuh apa? Kita nih menghadap. Oh, tahu ya, ya. Ini bahasa ini guring, ya. Madap kanan lo. Ini awak kita nih. Babalik kayak itu nah. Matan kayak ini nah. Itu apa itu? Pocong. Pocong. Mas. Oh, jadi pocong kayak ini lah. Pokoknya jaraknya sih ini. Oh, iya. Oh iya, paham aku. Jarak. Jarak. Kira, aduh, hai. Jaraknya sih itu nah. Ini mau kita ini muhanya. Iya. Mana bak banar matanya tuh habang, maunya hirang. Ih, kayak aja. Habang. Ada laguan nah. Apa, apa, apa nah habang tadi? Matanya habang. Matanya habang. Muhanya hirang. Iya, itu yang kayak di belakang kami ya lah. Hai. Kan, aku jangan ketinggalan, luput kan. Nah. Iya, kayak apa tuh pas di liriknya kayak apa? Lirik langsung, langsung, wah, ini merinding tangan kita nah. Iya. Langsung matan berhadapan gitu, Bang. Nah, langsung kayak itu nah. Langsung berbalik kita. Kita jer. Oh, ikam aja. Ikam aja. Langsung out, langsung. Nah, boleh bubuhan kami lah. Kami kada handak batamuan pucung. Apa lah? Ayo pokoknya awak ini berbalik kayak itu nah. Berbalik langsung. Tutup salimut aja kayak orang biasa lah. Babuka lo balik, buliki pulang ada kada. Jeger, baluncat keluarnya keluar kamar. Berarti babulik lah. Hilang, langsung hilang. Salah pang ikam tuh. Ikam tuh napa jadi orang biasa? Harusnya pas ikam basalimut tuh ikam tuh jadi orang yang luar biasa. Nyaman aja. Kayak apa kisahnya? Kan ada jadi orang. Diam lo bacot. Ngomong. Kenapa jadi orang luar biasa? Eh, paham ya? Maaf lah, ya. Hadang lah. Bahual orang itu tuh nah. Anu, pucung lagi bahual. Yang lain bagi- Kada, ya harusnya ikam tuh pas basalimut kayak itu lah. Harus jadi orang luar biasa. Karena kayak Spiderman tuh nya mun berubah nya masuk ke selokan kah mana dulu, keluarnya jadi Spiderman nya. Nah, iya. Superman masuk ke wartel, wartel, tahu wartel, warung telepon. Keluar jadi Superman. Iya. Masuk. Harusnya kan pas keluar selimut tuh jadi apa kah itu tuh. Kan Spiderman tuh sebelum inya bisa berubah tuh inya diigut laba-laba dulu kayak itu nah. Iya, iya. Inya diigut apa? Diigut pucung. Digugutnya aja kada. Eh, kada. Ada. Malihat aja inya udah bentuk. Eh, kalu ai. Kalu ai, kalu ai. Balik kita tuh. Kalu ai sudah diigut pucung jadi ikam berubahnya jadi pucung jua itu nah. Nah, ini ada tadi. Eh, tapi siapa tahu nah Hans ini kan jadi pucung yang pembawa kebenaran itu nah. Jadi misalnya ada maling nih, handak ke rumah nih, ada Hans berubah jadi pucung, takutan maling. Ada takutan iya, aku kan kada dulu. Eh, aku lah. Kada, Bang. Eh, kada. Padahal keren itu tuh. Ilmu masalahnya. Pucung man. Superhero. Jadilah setelah kita telusuri tuh. Kenapa tang ada nang kayak itu? Iya. Kenapa? Jar buhannya tuh. Kenapa jadi aku takutan bujuran ya? Nah, ini nang kayak ini, nang kayak ini nang mengolah masalah tuh sebujurnya tuh nang kayak ini. Orang tuha tuh penakutan. Jar buhannya tuh. Aku anum kada takutan. Jar buhannya tuh yang betul ini. Kan bisa melihat kalo jar. Paling kada sekelibat kaytu nah, masih rabun-rabun kaytu nah. Itu pang jarnya ikam tuh mau undangnya datang. Napa ada orang nih bisa melihat kaytu nah. Iya. Nah, jadi jar buhannya tuh inya tuh kada mengganggu kaytu nah. Tapi bagi kita nang bahasanya tuh mah keluar WC itu langsung ada orangnya kaytu nah. Kayak apa kada bekucak-kucak sorangan? Anjing babi ini nah di hadapan kita. Bentukannya anjing, bentukannya babi, ya lah bentukannya tuh kayak Enzo. Han, Enzo, kenapa itu muncul di mukanya Hans? Aduh Enzo. Jadi itu tadi adalah pengalaman supernatural. Super lah, Supra. Supra. Super lah. Super lah. Supra kah? Supra. Amunnya Supra kendaraan bro eh. Kita tuh kisah pintar barang supaya kada kelihatan. Kada, maksudku tuh amunnya Supra kendaraan bro eh. Jadi kita super aja. Karena kita endorse Supra, masa kita endorse kendaraan? Masalahnya kan ini nih lain ampun kita kayak itu nah kontennya. Yang siapa nih kontennya? Kada tahu juga kita nih kayak sekandak aja jadi lah. Ngalih lah punya-punya. Gila, gila. Ih. Ayo dah. Jadi itu tadi pengalaman supernatural ya lah. Ya. Ayo aja. Supernatural yang dialami oleh Hans, Hans. saat bertemu dengan Enzo. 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 Dan dia mengatakan bahwa kesimpulannya nih. Kesimpulannya apa? Eh apa? Kita bawa kesimpulan seorang ya. Bola kesimpulan seorang. Oh ya, kesimpulannya tuh kayak ini. Jadi lebih baik kada usah tahu dan jangan paham. Tetap tidak tahu dan jangan paham. Oke. Oke. Karena itu amunnya, yang baru. Amunnya tahu, mungkin didatanginya. Bujur. Iya, ya lah kayak itulah tadi lah. Kayak itulah simpulan tadi lah. Ya lah. Iya, berdasarkan kisahnya kayak itu ya kalau kita tangkap ya kayak itu. Karena inya bisa melihat jadi didatanginya ya lah. Iya. Nah, Nah ya dah. Jadi kesimpulannya tuh kada usah tahu dan tetap jangan paham. Ya lah. Tetap tidak ingin tahu dan diam. Masuk. Bujur. Sampai jumpa pada konten supernatural selanjutnya dengan bintang tamu yang mana? Kita siapa pulang bintang tamu? Kita bisa jadi bintang tamu pulang nggak enak? Ada kan ini kontennya lah, namun kita punya kontennya tuh nah. Oh, ampunnya lah. Kita nang bintang tamu di sini. Oh iya lah. Kita ini bintang tamu tapi mahaur ini aja. Kada mahaur. Kita ini kayak membajak konten orang sebujurnya. Kada. Kita salah. Udah. Ya pokoknya. Apa dah? Ya pokoknya kayak itu deh. Ya, ya, pokoknya. Karena ada pulang kami beisi bintang tamu nang bekisah pun rumah pohon di atas pohon jingah. Nah, itu banget lagi itu. Kembalikan wadah inya Hans. Ya. Nah, silakan. Kami para pocong akan segera keluar dari sini. Biarkan Hans yang menutup acara ini. Oke, terima kasih kepada dua orang yang telah membantu saya di sini. Tanpa mereka berdua, mungkin saya hanya gagap berdiam diri seperti ini. Mungkin saya sudah ketakutan karena penglihatan saya sudah kembali ternyata, dan ternyata ada orang dalam sini lebih daripada satu orang. Oke, terima kasih dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.